Ar gcuoine óga. Tá áthas arm go bhfuil an deise agam labhart libh roimhléitheanta sira an thabhraigh, agus sibh tuairt aig le cruinne na nóg ar an grochiacht agus na tarafaí ar fad a hagan lé. Tá fés agam óna litrach agus rifuist ar fad atá feitseam gur blian at, blian dúlánach a bhí agah, ach gur léirí sibh teach den níor agus a liamnacht agus sibh ag déalá le háirithe síl na tréimhse seo. I dréimhse mar se sí an croíocht a hagan sólás domsa, a cuireann le mas láinse bhearach agus lena bhfuil sásamh gníomhreacht agus neas spláchas ag buint lé. Nuair atá an irid sin gnéad an saoil a bhfuil éigeantacht ag buint ló. Domsa is í an léamh, scríóireacht agus an éilíocht go háirithe, a hagan faoisih agus sásamh dom. De gcuoine éile is ag cúma árán ag sinam ceol, ag dása, ag cócrocht nó ag tuairt faoi thógraí a líana. Tá na céite slí agan chun ar saolaíocht agus ar grothaíocht a leachta. Tugann ar grothaíocht léargas ar céimmuid hain. Tugann ar séthar léargas ar bhís don daun atá thimplarin. Daun atá de chiar ag airú, ach is féidir linne ileog croch a chur ar an daun ceanna. Is trín ar grothaíocht agus nuailóicht, gur féidir linn a bheith ran fáteach, agus tiúncra bheith agan ar an daun agus ar na daoine thimplarin. Is cuid a bhunúsach den déon láthas agus den saoil poibli í an éalaíon. Crohíonn sé nascid an na glúnta, iad a daoine de gach ís. Tá nua álaíocht agus croíocht ag seastal, chun dana leiclis na dúlan atá roin, an tehrú éráide, agus géir céim na bith agsúlaachta ina másc. Tá orrin daun agus slúta marachtála nua a haulú le céile go dócasach. Buinean an croíocht le réimse fíor le an gníomhachta. Tápig an deis an saoire se, séhar a lethe chur a gríic. Buin trílas rodégan nua. Gen rodégan dias dad cara nó daine muintre. Fána márán, nó scil nua. Buin saltas. Tá gach cum ar an scéil go bhfuil cuasaigh dal i bheabhas madar leis an bandéim, agus ní ada tá súlam, sa le méid an rud ar fad te fiordún. Go dtí sin, túr aire, bí sláán agus fan sláán. Berbannach